Kuru ve inatçı öksürüğünüz var ve bir türlü kurtulamıyor musunuz? Öksürüğü anında kesen doğal karışımımızı gelin birlikte hazırlayalım. Dünyanın birçok ülkesinde çok eskilerden beri bilinip kullanılmasına rağmen ülkemizde ancak son yıllarda yaygınlaşmaya başlamıştır. Bir tatlı kaşığı bal içerisine bir çay kaşığı zencefil tozu ekleyip macun kıvamına gelene kadar karıştırın. Bu karışımı beklemeden hemen tüketmeniz gerekir. Önce yarım çay bardağı ılık su içip ardından macunu rahat yutabilirsiniz. Sabah akşam ikişer çay kaşığı yeterli olacaktır. Ürünler